धन्यवाद। May I have your attention, please? Train number 1. Chhatrapati Shivaji Maharaj Terminus Express from Jalna to Chhatrapati Shivaji Maharaj Terminus via Malad, Nasik Road, Thane, Dadar is arriving on platform number 1. Thank you. से आने वाले सभी यात्रियों का स्वागत करती है। Rail coach को कूड़ा कचरा से मुक्त और साफ रखने में हमारी सहायता करें। Station. भारतीय रेल्वे तुम्हाला आनंददायी आणि आरामदायी प्रवासासाठी wishes you a happy and comfortable journey. यह ट्रेन ठाणे स्टेशन पहुंच रही है। Ha, olode manujo iye. Hur hur manuj, suni sedo sat. Jai hok, ecche olode hena hoide bohut bajar par Mumbai-ot lumilungi. Bikashi Lumbini Buddho Vihar. Mui jang olode Lumbini Buddho Viharot. Idu olode bohut Chakma student than.